Félix Lonigro es abogado constitucionalista. Félix, buen día. Hola, buen día, ¿qué tal, Eduardo? Bien, muy bien, gracias. ¿Sorprendió esto por parte de la Corte, doctor? ¿Nos sorprendió? Sí, digamos, me sorprendió sobre todo por el tiempo, ¿no? Faltando tan pocos días, pero de cualquier manera no es el tema el de los días. Acá lo que está por analizar o lo que corresponde analizar es si a la Corte le correspondía intervenir en esta cuestión. Las provincias, nos guste o no nos guste lo que pasa en las provincias, porque la verdad es que estas cuestiones, los señores feudales que se sienten dueños y señores de un territorio determinado, es un tema problemático, es un problema de personalismo y de caudillismo que arrastramos desde muchos años en la Argentina, en las provincias, pero la verdad es que me parece a mí que este es un tema que debió resolverse dentro del ámbito de la provincia, porque las provincias tienen sus propias constituciones, establecen sus propios procedimientos de elección de sus gobernantes, deciden cuánto tiempo duran, deciden si pueden ser reelectos o no. Hay provincias que, como por ejemplo Formosa, Santa Cruz, Corrientes, tienen reelección, constituciones con reelecciones indefinidas. Entonces, evidentemente, me parece que eso es un tema estrictamente local y que la Corte debió abstenerse. Bueno, ahora, de hecho, cada provincia tomó su decisión, porque en el caso de San Juan suspendieron la votación solo para gobernador y en el caso de Tucumán directamente la elección por Sí, completo. bueno. Sí, bueno, está bien. Lo que yo digo es que la Corte debería haber rechazado la presentación que se hizo, no porque Mansur y Uñac yo considere que están habilitados para ser candidatos, sino porque entiendo que la Corte debería haber dicho, este es un tema local. Ahora, la Corte usa un argumento, dice, no, pero la Corte dice, no, pero miren, las provincias están obligadas a tener un sistema republicano dentro de cada provincia. Y el sistema republicano, entre sus características, tiene la renovación periódica de autoridades. Bueno, pero entonces, si esto es así, entonces quiere decir, en primer lugar hay que entender qué quiere decir renovación periódica de autoridades. Porque el sistema republicano de gobierno, entonces, ¿qué quiere decir? Que no puede haber alguien que gobierne más de ¿cuántos periodos? Más de uno, más de dos, más de tres, más de cuatro, ¿cuántos? Con ese criterio también la Constitución de Formosa, como decía yo, por ejemplo, es entonces inconstitucional respecto de la nacional. Es un tema de interpretación. De ninguna manera esto significa que lo que hizo la Corte sea un golpe de Estado, una intervención federal, un golpe a la democracia, con todas las cosas que está diciendo el gobierno, pero bueno, en ese sentido estamos acostumbrados, ¿no?, a los embates. Ahora, inmediatamente aparece el Poder Ejecutivo, de hecho hoy va a hablar el presidente, no sé si es en cadena nacional, etcétera, habla un poder del otro en esta no independencia de poderes en Argentina. Por supuesto. El gobierno tiene ya claramente una posición tomada en contra del Poder Judicial. Veladamente y sin decirlo, el kirchnerismo tiene una concepción autocrática del sistema político, no cree en los jueces independientes, no cree en la República como sistema, digo, y eso lo tenemos claro y ya sabemos con qué bueyes estamos arando. Hay que dejarlos patalear porque van a seguir insistiendo, lo vienen haciendo. Ya juzgaron a los jueces, están intentando juzgar a los jueces de la Corte por el contenido de otras sentencias, miren si no lo van a hacer con esta. Es más de lo mismo. Lo que pasa es que estamos en un momento electoral de alto voltaje político y entonces esto hace un ruido mucho mayor. Ahora, de fondo, si hablamos del tema político, elección y esta gente que pasa por el poder y ahí se queda, ¿cuánto tiene que ver el clientelismo político? Totalmente. Cuando una constitución local permite que los gobernantes estén tanto tiempo, que eso es contrario al espíritu mismo de una constitución, cuya esencia es límite, estamos hablando de un sistema anacrónico y obviamente, pero insisto, las provincias tienen que decidir eso. Porque si no, el tema es que las constituciones provinciales van a estar bajo la lupa permanente del gobierno de la nación, aunque sea a través de la Corte, y entonces el federalismo, bueno, un poco merma. Lo que pasa es que en las provincias, la mitad de las provincias argentinas, Eduardo, no llegan a tener 1 millón de habitantes. Entonces son clubes, son clubes de barrio, que los gobierna un capanga, que hace lo que quiere y que genera toda una red de clientelismo
Por eso es necesario que las constituciones no permitan eso. Sí, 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 sí. Ayer escuchaba, perdón, doctora Rosati, allí en la Cámara de Comercio de Estados Unidos, aquí en la República Argentina, y ahí habló de la emisión monetaria descontrolada, hablando de la Constitución que manda a defender el valor de la moneda. Ahora, un poco tarde también salen a hablar todos juntos desde la Corte. Y sí, lo que pasa es que los jueces habitualmente no hablan a través del contenido de sus sentencias, pero no hay que olvidarse, Eduardo, que estamos hablando de ni Rosati, ni Rosenkrantz, ni Maqueda, son robots. Los tipos están puestos en una picota, con el revólver en la cabeza del poder político. Fueron humillados en la apertura de las sesiones ordinarias del Congreso. Yo no quiero creer que los jueces están usando sentencias como armas de defensa, porque entonces estamos ya en un escándalo judicial. Pero son seres humanos. Doctor, Daniel López lo saluda. ¿Cómo sigue esto? ¿Cuándo y cómo se define el momento de la votación para elegir gobernadores en Tucumán y San Juan? No, esto es una decisión que tienen que tomar las provincias. Lo único que las provincias en este momento no pueden hacer es, esas dos provincias, es convocar elecciones para gobernador. Ahora esto sigue así. El martes o miércoles de la semana que viene, las provincias tienen que contestar la demanda que la Corte recibió ahora. Una vez que eso ocurra, va a intervenir el Procurador General, que va a dar su opinión, y la Corte después no tiene plazos para resolver, pero en este caso lo va a resolver, porque tiene un programa electoral que respetar. Así que yo particularmente creo que no va a pasar un mes a lo sumo para que este tema esté resuelto. Y las provincias van a poder hacer las elecciones una vez que la Corte decida, van a poder hacer elecciones cuando quieran y van a poder fijar el día que quieran, porque todavía tienen tiempo. No hay que olvidarse que ellas adelantaron las elecciones y todavía hasta el 10 de diciembre tienen tiempo de hacerlo. ¿Y el Ejecutivo Nacional tiene algún poder como para tomar alguna decisión por sobre todo esto? No, para nada, para nada. El Poder Ejecutivo mira, no tiene otra cosa que hacer que mirar y eventualmente hablar como va a ser el presidente eventualmente, ¿no? Doctor Lonigro, que tenga buen día, gracias. No, por favor, un abrazo.